ngari tata ka huara. Kai kone tonu e tū kaha nei, i tēnei ao. Huri huri i tēnei ao mate mai. Nā reira he mihi pānu i tēnei kia koutou. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā nora tata katoa. E ngā wairua, e rere i te rau. Te Mātauraiore, whose entrance recalls its links to the hosts of Te Matatini o Te Rā, and through the use of its weaponry salutes those ancestors that have allowed them to gather at this auspicious occasion. What?
Te Matarai Orehu's traditional chant is a lament for Te Rangi Puawhe of Tūhaurangi and was first sung upon his death. O te ariki o Tūhaurangi, e tana kōtiro pāngai, tō horonto waka.
next performance is their haka, Tēnei Mea Te Kupapa, composed by Timothy Karetu.
next item is the action song He Tuhi Mare Kula, a lament for the group's former female leader, Tiny Morrison. The final item from Te Matarai Orehu is Te Whakamatea and exit, and farewell from Te Matarai Orehu, who now return to Te Arawa, Turoturua.